Rock to safety. Crawl واتە هینە لەسەر ژنۆ ڕۆشنە پێڵە crawl. بەڵام بڕۆ لای ڕۆدریکە وەرە بەخوا شەڕکردنی زۆر خۆشە خنکانی هاوار کەسێ فریام کرد ئەحمرا لەو هەموو ئەسپا دەی لێ بدە خۆی کاتم لە بۆ ئەسپەکان لەو بدەنە دەلاچۆ ئەسپەکان بانی ئاڕۆم بەخۆی وەڵا قوپانیانەوە سڵاوتان لێ بێت زانم دڵخۆشم دووبارە گەڕام وەلاتان لە یاریەکی زۆر تایبەت ئەویش یاری Game of Thrones تەبعەن لە لە هەمان شەریکەی ئەوەی Minecraft کە story mode ەکەی داناوە یاخود ئەو یاریانی وەکو Walking Dead و هەنێ یاری تر هەن کە هەڵبژاردنە یاریەکە یاخود با بڵێن تۆ تەنها شتەکان هەڵەبژێریت وە چیرۆکە دیاری ئەەکەی بەپی ئەو بڕیارانەی کە ئەیدەیت وە تەبعەن یەکێکە لەو شەریکانی کە زۆر حەز بە یاریەکانێکم تەبعەن سەرەتا بەڕاستی یاریەکانی نەم کردبوو بەڵام لەوەی Minecraft ەوە بۆم دەرکەوت بەڕاستی یاریەکانی تایبەتە چکە ئەو شەریکەیە چیرۆکە داڕێژن باشە و چیرۆکانی زۆر زۆر تایبەت و زۆر ناوازن و زۆر ئەوەن کە بەڕاستی ئەتوانم بڵێم تاجبی دێکە بۆ یەکەم جا یاریەکی شتێکی زۆر ناواز و تایبەتە نەمەزای بەڕاستی بەو شێوازێ بۆیە بڕیارمدا یاریەکانی تاقی بکەم و لە دوای Minecraft ەوە تەبعەن هیوادارم بەدڵتان بێ ئەمە Game of Thrones ە تەبعەن نازانم وەکو زنجیرەکەیەتی یاخود نە بەڵام با بڕێنە ناوە تاکو بزانین وەکو زنجیرەکەیەتی یاخود جیاوازە یا هەرچی شتێکە بۆمان دەرەکەوێت بەڵام پێشەوە چیەکەن لایکی ڤیدیۆکە بکە و پشتگیری و subscribe ی channel ەکە بکە ئەگەر لەگەڵمانە بمێنیتەوە زەنگڵەکە شکە کار تاکو ئاگدارکردنی ڤیدیۆ نوێەکانت پێ بکە ئێستاکەش بە بڕێنە ناوە تەبعەن play مان هەیە سەرەتا یاریەکەین تەبعەن ئەویش chapter chapter ە وەکو هەموو هینەکان تر شش chapter مان هەیە باشە سەرەتاش لە chapter ێکەوە دەست پێکەین The Northman will never forget لێ پیاوە باکوورەکان قەل لە بیر ناکرێن باکوور وازم North okay ئەو کابرا قەزەمەکەیە عینەن وەکو ئەوی Minecraft پێتەڵێ ئەو هەڵبژاردنانە کە تۆ دیارەکەی چیرۆکە دیاری ئەکات باشە یاری لەسەر هەڵبژاردنەکان تۆ وەستاوە یاریەکە 4000 of years بۆ چەندەها ساڵ باشە House Forrester have been loyal bannermen to بۆ چەندەها ساڵ فۆرست جەماعەتی فۆرستەر باشە بە هین بوون loyalty بوون با بڵێن چ پێڵێن loyalty یاخود بەوەفا بوون بۆ جەماعەتی ستارکەکان باشە بۆ جەماعەتی House Stark In the dark reach of the Wolfwood they harvest the rare in trees. Now the north has been ripped apart. کەوتونەتە جەنگەوە کەوتونەتە جەنگەوە باشە یاخود ئەتوانم دوایی بە کوردی لەسەر شاشەکە دایبنێم ئەوە باشترە چکە هەنێکەی نایە لە بخوێنیتەوە زوو لاچێت گۆرانیە لە تەبعەن ئەمە لە جەنگان باشە لە شەڕان Great Squire to Lord Forrester بە بم کابرایەکە نای گرەیدە لەو چیرۆکان بۆ خۆی دروستێکە ئەو چیرۆکانی گێڕێتەوە شمشێرەکەت خۆ خۆی پاک ناکاتەوە نییە مەبەسێ پاکەوە okay بە ئەی عینە نۆکۆی Minecraft دکمەکانە دا زۆر خۆش لەوای لێ بکە ڕەنگ بداتەوە ئەلێ گەراوە بیبینن دڵخۆش نابن ئەلە تەنها ئینە خوێنەکەی بیسڕۆ okay پاکێکینەوە ئەلێ سە بە شمشێرەکە بۆ شێوازە Don't be a swine I will lose. تۆ قەت شمشێرێکە دەست ناکرێت نا تۆ بینی ئەوزم شمشێر و کابرایە بە پاکمان کردین ئێمە نییە چکا لە ڕۆژە لە ڕۆژە منی شمشێرێکی وامە بێ بەسێک After you take your rightful place on the Iron Throne. I had a hand in it, you know. Hand in what? ئەلێ دەستم گێشەوە ئەلێ دەستگیریانم کرد Near the Kingslayer at the Whispering Wood. He was so drunk he barely made it out of his tent. ئەلێ سەرخۆشە زۆری خواردێتەوە بۆیە قسە ناکە بەڵام یەک دەخە Next he'll tell us he caught Tyrion کاتە too. لی گەڕێ لێمە بەس ئەتوای بڵێ مە بەس درۆکە یان یاخود بەس لە لی گەڕێ بە تایکە بۆ خۆی قسە بکە. Let him finish. Oh, he'll لێ گەڕێ talk all تەواوی کە. night if you let him. You captured the Kingslayer. ئەلێ تۆ Kingslayer مەبەست Kingslayer مەبەستی نە بکوژی پاشا Kingslayer یاخود بکوژی پاشاکان ئەلێ من دەستگیرم کردووە Well, ئەلێ بەڵێ I'd a hand in it. Aye. A hand round his ankle as ten others took him down. See? What did I tell you? ئەلێ ئەو گای پێتم دەوەتە درۆگە ینی گاڵتی پێکەنەوەی Not شەزان before he dragged درۆگە you halfway across the battlefield on your face. You're questioning Norren's honor. I'm questioning Norren's story. Which grows more far-fetched every time he tells it. Get your liege lord some wine. Go on. You do it I It's your don't job. I don't take orders from you. ئەتوانی بڕێ وتی بڕۆ هەنێ شەراب هەڵگرە بیخۆوە تر وتی ئەتوانی بڵێ باشە ئەوە کەم سوپاس ئەتوانی بڵێ نە ناتوانێ ئەمر بەسەرا بکە ئەمر بەسەرا No, but you take orders from him. ئەرێ باشە لە منی وەرناگری بەس لەوانی وەرەگری وانە ئەمر لەوان وەرەگری Idiot, you're his squire. Now fetch him some wine. ئەرێ تۆ زۆر گەمژەی بڕۆ هەنێ شەراب بخۆوە Thank you, Garrett. I'll do ئەرێ سوپاس گەرت ئەلێ خۆمێکم Norren's family has faithfully served House Forrester for centuries. His honor is beyond reproach, and House Tully is forever in his debt. You've never seen a field ploughed so well as the day the Kingslayer dragged poor Norren across the battlefield. Fetch your cup. Tonight we celebrate. ئەلێم شەو خۆشی گەرن کاک کوپەکە بێنە ئەو هۆی تیاکە ئێم شەو هەنگە گەڕن Stark, the king in the north! ئەها، پاشای باکوور هین North هین چ پێڵێن بەخۆشی پاشا March on Casterly Rock, and House Forrester has been given the greatest honor to lead the young wolf's army and ride as the vanguard. The gods بەیانیە گەڕێنەوە لە خودا لەگەڵمانە بێ خوداوان لەگەڵمانە بێ Casterly Rock! ئاڕۆن فرۆمەنج وێنەر ئەسکۆ Winter is coming. Winter is coming Wait till this bloody war's over. زستان وادێ Garrett, Yes, my lord. I need you to keep an eye out for Roderick. ئەلێ مێ چاوت لە ڕۆدریک بێت چاوت بەسەریەوە بێت As his father, I could not be more proud of the man he's become. On a night like this, men find false courage at the bottom of their cups. I'd rather he were here. Yes, my lord. There's also the question of what's to be done with you. It's been on my mind for a What do while you mean? now. لەمە بەسە چییە I don't know. Something must be done. What do you mean? You've What's the served House Forrester well for several years now, but I can't expect you to squire forever. ئەوە لە بۆ تۆ بۆ چەندها ساڵە خزمەتت کردووە بەڵام ناکرێ خۆر بەو شازە بەردەوام بیت How shall I reward your loyalty? ئەرە چۆن ئەتوانم خزمەتت بکەم لەبەرەو کارانەی کارە باشانی کە کردوتە لەبەرەو بە وەفاییەت What can I offer you? I want to fight Let me ئەمەیە fight for you, بجەنگم my lord. ئەلێ کەواتە لێم You've گەڕێ more بجەنگم than گەورەم proven your ability on the battlefield. No man would question that. There were those who had their doubts when your uncle put forth your name as my squire. But you've erased those doubts entirely. It would be an honor to see you riding by Roderick's side in the vanguard tomorrow. Not as a squire, but as the equal of any man who serves House Forrester. It's well Okay. deserved, Garrett. I am no longer squire I will let Your you hard down. work has It paid is off. long over. Begging your pardon, my lord, but it's long overdue. Arrogance doesn't become you, Garrett. Lord Perhaps Frost I said with misjudged me your readiness for this honor. Now go and find Roderick if you can. ئەلێ بڕۆ ڕۆدرێک بدۆزەوە ئەلێ باشەوە زۆر سپاس طبعا ئەوتی باوکی کارێکی کردووە با بڵێن ئەوانی شەرمەزار کردوون جاوتی تۆ هەموو نازناوەکە چاک کردوێتەوە باشە وتی لێم گەڕێ با خزمەتێکت بکەم وتی تەنها شت لێتم بێ ئەوەیە لێم گەڕێ بڕۆمە جەنگەوە شینە شمشێرم بدەیت یا بجەنگم چۆن نایەڵن ئەم تەنها خزمەتەکە لێران وتی نا وتی گرنگەوە نییە تۆ لە ناو جەنگا بیا خودنا تۆ توانی ئەو خزمەتە بکەیت کە ئەتەوێ بیکەی یعنی بە هەر شێوازێ بە گرنگە خزمەت کەی خۆ تۆ شەر نییە لە بۆ نمونە مەسەل لە وڵاتە پێشمەرگە بی تاگە خزمەتکی دکتۆری خزمەتەکە مامۆسای خزمەتەکانی هەمووی یەک شتن و یەک هەموویان کارێکەکەن کە بۆ پەرو پێشچوونی وڵاتە بە کوردی ئیتر بەو شێوازەوتی بڕۆ چاودێری ڕۆدریگە بۆ بکەوتی ئەسخی لەسەر نییە چکەی نسکان زۆر پێ نییە Fetch تۆ us بزانە شتێک more wine. لە زیاتر Can شەرابمان you بۆ give me بێنە a hand? ئەرێ تۆ یارمەتیم دەی Come on. Can I get up to you? ئەرێ يلا چاوەڕێی تۆگەم Yeah, no problem. ئەلێ باشە کێشە نییە I've been a squire longer than you. So? I outrank you. You should help me. ئەوە چیە لای خۆ یارمەتیە دەین وتی تۆ مەجبوری یارمەتیم دەی نەگەوی ینی بە کەیف خۆت بێ کابرا زۆر بەدەم بەزەوە ڕۆدریگە Fetch more wine, scrub my armor, clean my boots. Just my luck to end up with Norin while you serve the Lord. Let him fetch his own. پێی ناخۆشە لێ درعەکانیان پاکەوە شمشێرەکان هەم پاکەوە خوێنەکانیان قۆندرەکانیان پاکەوە بێزار بوو لەوە شەرابیان بۆ تێکە تەنها کارەکەی خۆت بکە ئەرێ بۆڵە بۆڵ مەکەوە کاری خۆتە بیکە و بە جوانی کارەکە بکەوە See, that's why you're lucky. Low expectations. If I'd grown up covered in pig shit, shovel and slop, well, maybe I'd think saddling his horse was the greatest honor in the Seven Kingdoms. I suppose this beats pig farming. We are no different But not by much. Just shut your mouth. تەنها دەمت داخە لەو ڕاستیە لە خۆ وەک ئەوە نییە من دروستی بکەم ئەوە ڕاستیە کە باسێکم At this rate, we'll never be more than this, which is nothing. The lowest of the low. For all I know, we could be squires for life. All in line around that Enough fucking whining. wheel. لە بەسە بۆ هین من کردن Waste of fucking time. Not me I get drunk. I'm Okay, دە sick بەسە of listening to your whine. ئەلێ With that بێزار attitude, بووم you'll لە never be مینگە more من than this. کردنت Easy for you to say. ئەلێ ئاسانە بۆ If تۆ my وا بڵێ uncle were Castellan, I'd feel different. Who my uncle is has nothing to do with it. How much further? It's right over there. ئەرێ چەندێ دوور کراوەتە وتی ڕێک لایەنەیە The Twins واتە دوانەکە Stronghold of House The Red Wedding ئەسە من چە دەست پێکە Take your time. لە کاتی خۆت وەرگرە You lot have drunk your share. Good thing Lord Walder's in a generous mood. Fucking phrase. بە نەفرەت لێ فریە Nice night for a wedding. It's not often he finds a willing husband for one of his daughters. لە Don't expect me to carry it for you, Sir Garrett. لەم لە بکە خەمی تیۆری لە باتی تۆش کار What's بکەم. wrong? چی هەڵە هەیە شتێ هەڵە هەیە لێرانەوە زەمانێ هەڵگەڕێنەوەش Just gotten into you. You're acting rather odd. You've had too much پێسێمە wine. بگەڕێنەوە بەخوا Need to get مەترس پێسە بگەڕێنەوە Fine, they can wait. No, you don't. ئەلێ سای understand. توانین بۆسێن لە تۆ تێناگەی پێویستە بڕۆین Take the fucking flagon already. What's wrong with him? ئەلێ کێشەیان چییە Something the matter? Owen, we شتێکی have to گرنگە go. ئەلێ بۆین با Oh, پێویستە you're in بڕۆین Such a rush. Warlord for safe power But what about? What the hell was that about? Hello, Slow down, Chibu. would you? What's the rush? There's no need to fucking run. Run! ڕاکە ڕاک ئەرە وەڵا کورەکە درەنگ گەشتین وەڵا هەڵگەڕاونەتەوە We need to get back to camp. ئەرە پێسە بگەڕێنەوە بۆ کامپەکە کورە ئەولا ئەولا شەڕێکە ئی هاوار ئەوە ڕۆدریکەوەتە ئەوزانانی ئەوی ترە بەزەمەیە گرد هەل پێسە بگەڕێنەوە عاک دەست خۆش بەقەوەتە ئەو ڕۆدریگە ها لێمە لەلایەن پاشا ها یاڵاوت پێم گفتە لەلایەن پاشا دەی ئێ دەلاچووە وەڵی جوانەی دە تەماشەکە وەتیرەکان دایان ملەوەیە ئەرە وەڵا هەموویانیان گردووە ئەلا ئامادە بن هاوڕێیان میل بێننەوە لۆت Shoot that one! ئەلێ تەقە لەمە بکەنە بەخوازاش ها دەبڕۆ وەڵا گێڕی کرد کورە نەکەی ئاک دەست خۆش. وڵاوانەی ڕزگار کرد. ئەرە وەڵا ها ها بەرێ بەش نەکەوێ. وەڵاهی نازدارە. ئابێ بڕی نەودیوە crawl forward to safety. Crawl واتە هینە. لەسەر ژنۆ ڕۆشنا پێڵێن crawl. یەڵا بڕۆ بۆ لای ڕۆدریکە وەرە بەخوا شەڕکردنی زۆر خۆشە برەخنکان یی هاوار دەکە سێفریام کرد ئەحبرا لەو هەموو ئەسپا دەی لێ بدە خۆی کاتم لە بۆی ئەسپەکان لەو بدەنە دەلاچۆ ئەسپەکان بانی ئاڕۆم بەخۆی وەڵا قوپانیانەوە نا ڕزگاری کە ئەوە چییە؟ نەگبەتە ناتوانێت شەڕکە هەمووی مردووە. ئەلە ڕۆدرێکت دۆزیەوە The first later I tried to say ئەلە هەوڵم دە بیپارێزم ئەلە بەڵام نامەتوانی هیچ هیچم لە دەست نەهات بۆی بکەم بەس کەوتە بناس بەکەوە ئەلە چەکێ بدۆزەوە بە پەلە وەرە چەکاڵ گرە بزانین سەر چی لێک دەست خۆش ئەرێوە چیە لێ دڵداریەکە بۆ بەرامبەرێک وەستاوە ئەو وڵدەر فریە ئەو کابرا ئەو کەسەیە کە خیانەتی کردو وڵدەر فریە ناوێ جارێ نازانین چێ هێشتا کاتمە ماوە با بڕۆین ڕایان کرد لە پێسە بجۆڵێن پێسە بجۆڵێن گەورم لە وەکو سەگ دواتەکەەوە من ناتوانم لە ڕامەکە بجەنگێ ئەمرێویش ئەی هاوار لەو یاریە Return it to Ironrath, where it belongs. There's no time to waste. لە کاتمانێ بە فڕێدنەوە شمشێرە بەرە لە پێی سەبڕێت I won't leave you, my lord. And you will. My lord, By the gods, you will obey me. ئەلێ بێ بە قسەم بکەیت ئەلێ بڕۆ بەجێم بێڵە لە ناتوان بەجێت بێڵم تەبە خۆمان ماڵم شەکە بەجێ نیڵێ بەس ئیتر بێ بڕۆی چکە Tell your uncle. Tell him. ئەلێ بە مامەت بڵێ بە مامەت بڵێ چی The North Grove must never be lost. ئەی نابێت Tell ئەوە no قەت لە one دەست but بدەین him. Do you understand? ئەرێ تێگەشتەوەی پێ بڵێ Tell only your uncle Duncan. The future of the ئەرێ house باشە may سوێنە depend خۆم on کە it. واڵێم I ئای سوێن swear that I will, my lord. باشە Hey, it's those foresters. ئەلە فۆرسەر هەرسا On بڕۆ your honor, you must do this for your house. Go! Kill those fucking foresters. لە فۆرسەر نەفرەتیانە بکوژن With love from Walder Frey. وێڵدەر فریە دە بڕۆ Iron from ice واتە ئاسن لە بەفر Iron from ice Froster lance The king The King's Road جا دەستی پێکرد بەرازە نەگبەتە بەم شێوازە ڕێ لەگی لێدەم لە وڵا خوێن بڵۆت ئەلێ لە سەی خوێنەکە بکە خاتری خوا Fresh. تازەشە فرێش ڕەتای نوێیە ئەوە نەبێت دیت دێت بیکیانی بەرازی مردوو کەڵ پەرز بۆ تۆ شتێک ڕووی داوە لایەن شەڕ بوو شەڕ بوو یان شتێ هەر لەو بابەتە ئەنوەڕ گیراوە کارتەوە وەرگەڕاوە هین پشت ئەسپەکانە کارتی پێڵێن هاکێر و عەربانە That's father's car. وینەکەی باوکە لێن باوک باوکە ئەم یان ئاخە چکە بە قەشەکان شەلە بە باوکە بەزارین باوکێتی Lord گەڕا Bolton better give us fucking titles for this. Winter may be coming, but at least he'll have his bacon. بەرازەکانە کوژن لە بۆ چۆڕە بۆ شەڕۆ Move بەخۆرعامی on, boy. There's nothing for you here. ئەلە بڕۆ دوورکەوە هیچ شتێک نییە بۆ تۆ لێرە Father. I said Okay. move on. Unless you want to get fed to the fucking pigs. لە بڕۆ وەلای باوکە لێگە ناتوێکو بەرازەکانە لێبێ بڕۆ I دوورکەوە لێرە recognize you. You're a Forrester squire. ئەوە لە تۆ ناسمەوە تۆ کەسێکی لە فرۆستەر جەماعەتی فرۆستەر Former Stark bannermen have no claim on land anymore. Or haven't you heard? The Starks are dead. لە ستارکسەکان مردن Where'd you get that sword? ئەلێ شمشێر لە کوێ دەست کەوتووە Not a chance that sword is his. Must have stolen it. Out here ئەلێ by کاری تۆ himself. نییە لە کوێ دەستم Probably کەوتووە a یاخۆدا deserter. None of your fucking business. None of your fucking business ئەلێ چۆ کاری تۆ نییە We're gonna feed you to the fucking pigs. ئەلێ کەواتە بێت دەرخواردی بەرازەکانت بدەم لەوەرە دەی وەرە پێشەوە That sword's too big for you, boy. ئەلێ ئەو شمشێرە You زۆر can گەورەیە بۆ barely تۆ pick it up. Get off my ئەلێ لە زەویەکەم بڕۆنە This is دەرەوە Bolton land now, boy. ئەلێ ئێستا جەهین جەماعەتی بۆڵتنە ئەم شوێنە ئەم زەویە هین ئێوە نییە But Bolton is the new warden of the North. ئەو جەماعەتی بۆڵتن تەواو دەسەگرە بەسەر باکوورە یاخود باکوورە ئەوزە نۆرد Reckon he like a proper lordly sword like that. تا بڕۆ شمشێرەکە زۆر قورسە ها بۆ نەخێر I'll have that sword, boy. ئەلێ شمشێرە بم Come get it fuck you ah you will have it ئەلێ وەرە بەدەستی Get بێنە it, you bastard. ئەلێ وەرە بەدەستی بێنە گەمژە بەقەوەشن بەسە بێ بجەنگم لەو باشە یەکسەر شمشێرەکەی دەبێت لە خێر خۆشیان ناکوژن ها All right. Finish this fucking pig farmer. ئەلێ بیکوژە و Pathetic. ئەلێ گوناح هینا بەزەیی پیا دێتەوە تەورەکە بێگومان تەورەکە ها دەبی کوژە ها وەڵا دە سەر ئاگ دەست خۆش وەڵاوەی کوشت ها لە ناکاتە بووینە جەنگاوەر لەوێ شمشێرەکەی پێڵ ناگیرێ دەبڕۆ وەڵا شمشێرەکەی لێ سەندەوە دەست خۆش دەست خۆش دێ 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 نەکەی ئا برا لە کورە باش بوو لە خەریکان کوشێت بۆ خاتری خۆ پێغەمبەرە بەس بە قەوت شە ها ها وەرە دەوە دەبڕۆ Mercy. Please. ئەلە ڕەحمم پێ بکە تکایە. ئەلێ لێ دەپاڕێمەوە ئەلێ خێزانمێ ئەلێ وان قەت ناتوان کۆرە دەبڕە بابە بیکوژە ئەلێ ناتکە دەبڕۆ وتی خێزانمێ بێ من ڕزگارە نەبێ بەڵێ نەدەم کاگەڕێتەوە بۆ یانی وتێ ببڕۆم بە پاشا بڵێم دەبڕۆ باوکێتی باوکە Garrett. You survived. تۆ ڕزگارە بوو؟ Your sister. ئەرێ خوشەکەت؟ She hid. ئەلێ خۆی شاردۆتەوە؟ هی نا شاردویانەتە لایەنە کوشتیان. I tried to stop them. ئەلێ هەوڵم دا ڕایان بگرم. خوشەکەشان کوشتووە. باوکشی مرد. ئەو تێتڵی گەمسە نییە یاری وا دروستەکە بەڕاستی سەرسان ئەلێ بێ و پیاو ئەو کەسە بکوژم کە بۆ ئەو کاریە بوو ئەوەی ئەمەی ئەنجامدا. چەند شوێنە خۆشە. طبعا وێڵکینگ داد شێ لەسەر ئەم شێوازە ئەویش لە داتۆ تەواوکردن لەو گێڕێتە. Get the Castellan! Tell him his nephew survived! ئەلە پێی بڵێ کوڕە مامەکە ڕزگاری بووە. کوڕ براکەت نێفی وازم کوڕ براکە ئاخامم کاتوو بەلای مامی یعنی گێرێت هاتوو بەلای مامی ئەلە زۆر درەنگ بوو ئەوان مردوون. Bring the maester. Meet us in the great hall. Quickly. ئەو هین دکتۆری بۆ بێنن چارەسەر. Two Whitehill soldiers and a Bolton. لە جەماعەتی بۆڵتن و سۆڵ وانێ؟ They killed my family. لەوان خێزانەکەمیان کۆشت. My sister, she خوشکەکەشم. she was only 8 years old. لەو تەنها هەشت هەشت This ساڵ never would have خوشکەکەم. happened with the Starks in power. It's unimaginable. لە باوەڕ پێ Unacceptable. نەکراوە. بە قبوڵ You have نەکراوشە. my condolences. Thank you, Maester. The blade cut deep, but I should be able to save your leg. لە توانم قاچت پارێزم بە زۆر بە Your justice was زۆر بەهین با بڵێین زۆر بردێتە ناوە یعنی با بڵێین ئەرێ چی بڵێن زۆر قوڵ بردوێتی باشە بریدەکە. swift. Some will call it vengeance. No doubt the Whitehills will claim it was murder. It was your family. I can't say I would have done any different than you. دوو دەگەی But the Whitehills won't see it that way. They attacked me. I had no choice but to defend myself. Of course. لێ هەڵبژاردنێکم نەبوو بۆیە بەرگری لە خۆم بکەم باز و کابراایکە کە کوشتی شمشێرێک. And we can't let the Whitehills just walk all over us. لە بێگومان خۆ نایەڵی ناوە بێن These بەسەرمان maggots ought to بدەن help prevent infection. Hold the wound open for me, would you? لا بەکرای بێڵەوە باشە بە بیکەینەوە بۆی بتوانین بکەین ئاه، برا ڕۆ نەبێ ئەو پیسایەکەی خۆنە و کردمانەوە کات خۆی وایە These are dark days, I fear. To lose the lord of the house and the eldest son through such a despicable act of treachery and betrayal. Greater houses than ours have fallen in times such as this. The late Lord Forrester was a good man, and poor Roderick, a serious man, but he would have made What a do we do good now? lord. ئەلێ ئێستا باشە چی What بکەین do we یانی do now? The future of this house is in Lord Ethan's hands now. ئەلێ ئێستا ئەم شوێنە ئێستا لە بەردەست لۆرد ئیثنە باشە یعنی ئەو بڕیارە دەکە چیمان لێ بەسەر Though he is young and altogether unprepared to lead. ئەلێ ڕاستە شیاو نییە بۆ سەرۆکایەتی ئەو گەنجە کەسێکی گەنجە Right. باشە This might hurt. a لەوانەیە bit. من نەختی ئازاری هەبێ Hold this for me, will you? ئەی دووبارە بیگرە لەبەرم باشە I understand from your uncle that Lord Forrester saved your life. He did. Rather odd, though, that he chose to save you, his squire, and not his son Roderick. Not that Roderick couldn't handle himself. He's as good with a sword as any man I've seen. It's unfortunate the Citadel doesn't train maesters in the art of warcraft. He gave me a message to deliver. A ئەلێ message. مەسجێکی دا پێم تا بیگەیەنم ئەوەی کە پێی وتی بە بە مامەد بڵێ About what? ئەلێ دەربارەی چی مەسج What did دەربارەی he چی tell you? It is it is for my uncle ئەلێ بۆ مامەم Get my بووە uncle. I was told only to tell him. Your ئەلێ وتی uncle? تەنها بۆ بڵێ I see. Must be rather important then. ئەلێ وا بێ بێ شتێکی گرنگ بێکەوە Lady Forrester will be here any moment now. I'd like you to walk for me first, to see if you can put any weight on that leg. زۆر قورسایی مەکە سەر قاسە تاکو باش بە باشی چاکە بیتەوە Go on. Don't stop now. ئەلێ It's بڕۆ better مۆسە to let the blood circulate. ئەلێ باشترە بجوڵێ لەبەرەی خوێنەکە دەجوڵێت یانی خوێنەکە بە بەردەوام دێت و ڕاتەوە پاشایە هینە کورسی پاشا The Lord's Lord's Chair Chair جیر هەر قەبیلەیەک شو عەلاماتی خۆیان هەیە ئەو دارە بەقەر شمشێرەکان شانەوە هەیە ئۆکەی ئەوە هینەکان هەڵەگرین ڕیچ Rather cute little creatures, aren't they? I guess. ئەوە کرمانی تایە چیە هێڵینگ هێرپس ها ئەوە کە و دارەوە کە ڵڕسنی بڵێ خۆی باشە هێرپسی پێڵێنینە گەڵایە گەڵە This might help. ئەلێ لەوانەیە یارمەتی دەربێ ئەو پەڕۆیەش بێگومان باندێچەوە بەست بۆ بەست شت لەو پەپچیە تایەتی ئۆکەی لێرە هیچمان نەما هەموو شتێکمان پێ ئێرپۆرت You seem to be favoring it. Always sad to see a warrior lose a leg. I'm fine, Maestro Tengrin. Look, I'll show you. لە من باشم قسەی کە پێتی نیشان دەدەم شارژم شارەکەی پێ نیشاندا It's a good thing you've done, bringing that back to House Forrester. By right, that belongs to Lord Ethan now. ئەرێ شتێکی باشە کە گەڕایتەوە بۆ ئێران ئۆکەی I may be mistaken. You do seem able to put weight on it. باشە بە قسە بکەین لەگەڵ ئەوزان تەواو تۆزە سوڕینەوە Did your leg feel weak? No, لە هەست بە بێهێزەکەی I just wanted to ئەلێ ask نا you. تەنها مێ شتێک لێ پرسم ئۆکەی ئەلێ Can I تۆ میرە go بەجێ now? بڵێم سا I believe your leg will be fine. Only time will tell, but ئەلێ تەنها Lady لەسەر کات Forrester. ماوە ئێستا باشە لەیدی فرۆستەر Welcome home, Garrett. بەخێر بێتەوە We're all ماڵەکەی خۆت relieved گرێت to know you survived. لە Thank you, گوێمان لێ بوو my کە تۆ lady. ڕزگار بوو سوپاس Talia asked to see you. Garrett, I heard what happened. لە گوێم لێ بوو کە چی ڕووی دەگرت Is it true? ئەلێ ڕاستە Your family. خێزانەکەت I'm so sorry. زۆر Me دای too. لێ بوو منیش هەروەها off to bed now. Hurry on. لێڵێ سەر کاتی خەوە پەلە بکەن Garrett was just telling me how valiantly Lord Forrester fought to the end, even when all was lost. I'm sure Lady Forrester would like to know. ئەلێ و منی Save my پاراز بازە گەورەکەیەکە لە یانە باش نییە خۆی کرە قوربانی لە بەرەوەی گەرە ڕزگاری بێ بازەوە کە Life, my lady. ئەلێ ئەو ژیانی منی پاراز بۆی من Yet ڕزگار not Roderick's. لێ ڕۆدریک You were with Roderick, no? I'm sure it was chaos and confusion, but if you can remember anything, I'm sure Lady Nothing, but- Forrester would like to know. I'm sorry, my lady. Nothing could be done to save him. ئەلێ ناتوانانی He شتێ was بکەن House تاکو Forrester's بیپارێزن best. ڕۆدریک This has been so incredibly difficult for us. ئەلێ مە شتێکی زۆر especially the قورسە بێ بۆ children. ئێمە بە تایبەت But بۆ I was مناڵەکان told. I was told you were the last to see my husband alive. Yes, my lady. I know it may be difficult to remember, but if I may ask, was there anything he said? ئەلێ ڕاست Any شتێکی قورسە last بازەوەی words شتێکی before پێ he passed, if you can remember. He asked me to return this to House Forrester. ئەلێ بەڵێ He وتی said بە this is بگەڕێنەوە where بۆ it belongs. With his family. تێ بە بگەڕێنەوە بۆ Thank خێزانەکەی you. لە زۆر سپاس گەڕە Of course, my lady. بە خۆشحاڵیەوە گەور response. It's too dangerous, especially now. Now is the باس چیەکەن time to شتێکی زۆر move on. مەترسیدارە بە تایبەت لە I'll ئێستا be sure it's given to Ethan. لە دڵنیا بە کاوە ئەگات دەستی تر Duncan, this was our land. They were ئەلێ our دینکن ئەمە people. شاری ئێمەیە Your family. ئەو خەڵکی ئێمەیە خێزانی ئێمەن I share your outrage, Sir Royland. I do. But now is not the time to provoke the Whitehills. Not with Ramsay Snow coming to see us bend the knee. The hell with Ramsay Snow, the bastard. Ramsay Snow. Garrett, you understand what this means. You killed a Bolton, and Ramsay Snow will want his retribution. We're the ones that should be They killed demanding my family. retribution. لەوان خێزانەکەم This they happened attacked on me. Forrester land. They killed my family. لەوان And they'll خێزانەکەم pay گیان for کوشت what they've done. That much I promise. But now is not the time for vengeance. If not ئۆ ئەلێ باشە ئازانم شتێکی ناخۆشەوە دڵنیا دەکەم تۆڵی خۆمان لەسەرینەوە بەڵام ئێستاکە کاتی تۆڵەسەندنەوە نییە now, ئێستا when? We have to be smart. ئەلێ پێویستە Ramsay زیرەک Snow بین will be here within the week. ئۆ ئەلێ و ڕەمزی سوین سنە و هێرشەکەنە سەر ئێرانەش لە ماوەی هەفتەیەکە هەفتەیەکان پێچ تاگەنە ئێرە And what would you have us do? ئەلێ Nothing. چی بکەین و کاتی I هیچمان would لە have دەست us نایەت use our heads while they're still attached to our shoulders. Garrett has lost as much as anyone else within these walls. Maybe you can talk some sense into your uncle. Garrett's suffered enough already. Okay, we You ask need too to much be of the smart. boy. He Let them deserves to adjust. be They heard. deserve It was his family they killed. ئەلێ My پێویستە uncle's زیرەک بین right. ئەلێ هینا ئەوە هینێتی تەبان ئەو کابرایە وازم ئەو لا چاوینە ئەو مامەیەتی We need to be smart. ئەلێ پێویستە زیرەک Smart. بین نە ئەو نییە کەواتەوەی تریانە کابراکە مامەی ئەو مامی Eddard گێڕاتە Stark was smart. And look where that got him. ئەلێ ئێدارد So, ستارک زۆر what's زیرەکە to be done? Ultimately, it will be for Lord Ethan to decide. ئەو He's ئەلێ بێ just a لۆرد boy ئیثن who بڕیار barely بدا چی holds a بکەین sword. He knows nothing ئەلێ و مناڵێکە تەنها نازا شمشێرش بەکاربێنێ of how to lead men. He is the lord لە of چۆن دەتوانێت پێشڕەوی ئێمە بکە لە کاتێکا ناتوانێت شمشێرە بەکاربێنێ مناڵە this house, and he needs our help. ئەلێ It's پێویستمان بە bad enough the یارمەتیە بێ Boltons would بمانەوێ have us نەمێنێ bend the knee and swear fealty. But now, this. They'll accuse you of murder and us of protecting you. The boy was just defending Fuck the himself. Bolton I'm not faulting him for what he did. Fuck the Boltons. One of their men killed my family. ئەلێ یەکێ لە پیاوەکانی هەموو خێزانەکەمی کوشت بە نەفرەت بن جەماعەتی بۆڵتن Aye. You'll say it was justice. They'll say it was murder. It's just the ئەلێ تۆی بینی توازانی ئەوە یەکسانیە یاخود با بڵێن هینە عەدالەتە باشە بەڵام من بەو شێوازای بینم کە ئەو کوشتنە excuse Ramsay Snow would need to put us to the torch and kill us all. I'd like to see them try. I'm a ئەلێ و دێ هەموومانە کوژێ لەبەر ئەو کاری کە کردووتە لێ دەبادەم با هەوڵی خۆی بدە afraid it's a risk we cannot take, which is why you cannot stay. ئەلێ بۆیە نابێ لێرانە بمێنیتەوە لە ناتوانم ئەو ڕیسکە ئەو خەتەریاتە بێنمە سەر شوێنەکە بۆیە نابێ بمێنیت دیارە بێ بڕۆین Cannot stay. Why would I go? Let them Duncan, come. We cannot The stand boy here. has suffered enough. ئەلێ باشە بۆ کوێ بڕۆم But where would I go? بۆ کوێ The بڕۆم one من؟ place beyond the reach of even House Bolton. ئەلێ شوێنێک هەیە لە پشتی هاوس You're بۆڵتنەوە sending him to the wall. ئەلێ تۆی نێری The بۆ لای boy's دیوارەکە done nothing wrong. Not ئەلێ و in the شتێکی eyes هەڵی of the نەکردووە Boltons. ئەلێ ڕاستە لای ئێمە هیچ شتێکی هەڵی نەکردووە بەڵام لە چاوی بۆڵتنە ئەو هەڵی کردووە I'm My afraid policy it's said the I am only not a solution. criminal. ئەلێ باشە ڕۆم کەواتە بڕیارە I'll do دەم what's best for the house. ئەلێ باشە باشترین شتەکەم کە بۆ ماڵەکە گونجاوە پێڵەن هاوس مەبەسیان شوێنەکەی خۆیان ئەلێ باشترین شتەکەم بۆ ماڵەکە So I'll go. کەواتە ڕۆم I'm not من afraid. ناترسێم I know it doesn't seem fair, ئەلێ زانم but it is ناترسی what's best. بەڵام ئەو باشترینە بێ بڕۆین That settles it then. کەواتە بەو شێوازە بێت نێم بۆ سەتڵەکە You can have my horse. ئەلێ and تۆی I'll see ئەسپەکەم you بەری have plenty of food. But we خواردنیشی haven't much پێوێ time. The کاتێ White زۆرمان Hills نییە will come looking for you. ویسلاسیش جەماعەتی ویسلاس و بۆڵتن بە دوات ئاگەڕێن پێویستە بە پەلە بڕین ناخۆشە لە سەرەتا چیمان لێ بەسەر هات گێڕان Were it Like up to بەتە me, I'd gladly drive a sword through Lord Whitehill's heart if given the chance. ئەلێ هەر چانسێک مەبێت لە بچووکترین چانسە ئەبێ و شمشێرە بکەم بەسەر دڵی وێست هینە پاشای وێست وێستلان سەر شێوەیە پێڵێ هەر ناوەکەی I زۆر would. خۆڕە. And God's Allez. willing, someday I will. ئەلێ بەس خودای ڕۆژێکی وان پێ ببەخشێ ئەو بە دڵنیایەوە بە خۆشحاڵی و ئەنجامیدەم But for now, I have House Forrester to consider first. ئەو لە بەڵام لە ئێستاش پاراستنی ئێرانە لە هەموو شتەکان گرنگترە شوێنەکان پارێزن Lord Forrester would be proud that you put in the interests لە of the پاشای house ahead فڕۆستەر of your شانازی own. پێوەکە لەبەرەوە هەڵبژاردەی کە کرد Many of Lord Forrester's best men have volunteered You're for the war. right. I do His own agree. great uncle was a ranger with the لە Night's باش Watch. باشترین ئەوەکەم کە I'll do باشترین what's best. ئەوەکەم کە باشترینە. I do all the best. Which often isn't what's easiest, but necessary nonetheless. I've been waiting for the right moment to tell you. ئەلێ چاوەڕێی کاتی گونجاومە کرد تاکو پێتی بڵێم. ئەوەتانێ. Lord Forrester need you to know. What is it? Lord Forrester's last words were. ئا لێ پاشای فۆرستەر کۆتا وشەی ئەوە بوو کە بەم بڵێ وتی بڕۆ بە مامەت بڵێ سە پێڵێ. North Grove can never be lost. ی نۆرث گرۆڤ نابێ قەت لە دەست بدەین. Sorry, you caught me by surprise. It's It's not often tell discussed, only you. if ever. ئەلێ و پێت هێمی وت کە تەنها بە تۆ بڵێم. He said tell only you. For good reason. ئەلێ دیارە بە Most هۆکارێکی don't باشە. even know it exists. نازانم They think مەبەستی it's چییە. just a myth made up by wildlings and fools, and it's better kept that way. I باشە لە assume مادە. you kept your word. ئەلێ دڵخۆشم کە بە You کەست haven't told نەوتووە. anyone else, have you? ئەلێ خۆ بە کەست نەوتووە وانییە؟ This is important, They Garrett. measure I told no one. نا I بە need کەس to know the نەوتووە. truth. Of course not. ئەلێ نەخێر. I told no one. Well done. ئەلێ کارێکی Lord باشە Forrester کرد was کاتە. right to put his trust in you. ئەلێ کەواتە پاشاین پاوەڕ پێکە From بەو this day شێوازە. forward, باوەڕ this will پێکراوە. be our secret. But soon, I may need your help. ئەلێ I بەم can't say ئەلێ باشە ئەو نهێنیە لای خۆت هەڵگرە بەم زوانە پێویستم پێتە بێ. anything more just yet. Just know the North Grove may very well be vital to the future of this house. ئۆ ئەو بۆیە وتێتی ئەو شوێنە بپارێزە چکا لێ هەموو داهاتووی ئەم شوێنە لەسەر ئەو نۆرث گرۆفەیە گرۆفە شتێ وایە. But don't breathe a word of it to anyone at the wall. ئەلێ بە کەس Become a نەلێ لای. ranger if you can. It will help. چیم بۆ جەما بۆ لای نەکە شاخەکە. شاخ نا هین دیوارەکە وێڵی Iron from ice. Iron from Iron ice. from ice. ئەوە لە باتی خوا هەپیزەیە تەبان وەک Remember, you represent House Forrester. ئەوە ڕێک وەک ئەو هینەی هین وایە ستار وۆرز وایە ها لێ هێزت لەگەڵا بێ باشە لە باتی گەل خوا لەگەڵ بێ وەلێ هێزت لەگەڵ Your بێ. actions Iron at the from wall ice یان will پێڵ. reflect the honor and I dignity of survived the without house. honor. I make you proud. I'll be strong. ئەلێ هەوڵەدەم بەهێزتر بم. I know you will. ئەلێ بە باشێت ناسم دڵنیامە واکەیت یعنی. بێ بڕین بەداخەوە. نەگبەتەی سراحەتی نەکرد. Garrett, wait! گەڕێ چاوەڕێکە. شتێک ملوانکەیە. نیکڵاس. پێڵێ نیکڵاس. ملوانکەیە Be جوان. safe. ئەلێ بە پارێزراو بە. لە ئەمانە تابی. Arrow from ice. Ethan! ئیتن بەدای ئیتن ناگەڕێم. ئەو پاشایە. Ethan! ئیتن فۆرستەر لۆرد ئۆف هاوس فرۆستەر ئە پاشای فرۆستەر بوو ئیتن. I couldn't find him. Could you? ئەلێ من ناتوانم بیدۆزمەوە تۆ تۆ نەتبینیوە؟ ویش نەیدۆزیوەتەوە خۆی شاردێتەوە. He hides too well, and if he were smart, he would reveal himself. ئەلێ لە پشە و بەرئینەوە خۆی شاردێتەوە لە دیوارەوە ئەگەر عاقڵ بێ خۆی کەشفەکە. I don't like this game anymore. ئەلێ چیتر حەزم بەو یاریە Maybe نییە. something happened to him. You found me. Ethan's I am over fine. here. He's I just win. forgotten this is a ئەلێ تۆ game. منە دۆزیەوە. You found me! Well done, Ryan. یارێکی باشە کە ڕایەنە لە منە دۆزیەوە. Don't worry. خەمت نەبێ. It's just a game, ئەمە تەنها Ryan. یاریەکە Stupid ڕایەن. game. I ئەلێ don't یاریەکی like it. گەمژانەیە من حەزم پێی نییە. He was worried you were gone. ئەلێ I ئەو thought we'd ئەلێ ئەو خەمتی بووە زانی بزر بوویتە. never find you again. ئەلێ ئەو زای I'm right دووبارە here. ناتدۆزمەوە. And I ئەلێ من promise لێرانەم و I'm بەڵێن not ئەدەم. going ناڕۆم بۆ anywhere. هیچ کو. I wish Mira was here. ئەلێ هیوادارم ئەشە. ماریا لێرە بووایە لەگەڵ ئیشەرە And و لەگەڵ Roderick. ڕۆدلی I do too. ڕۆدریک. But Mira's in King's Landing and Can't she come home? I don't want her to die too. ئەلێ نامەوێ ئەویش بمرێ ئەلێ و بۆتە پاشا خوشکەکە یعنی ئەو کچە. تی بۆیە لێرانە Ryan, نییە. she's perfectly safe. I ئەلێ ڕایەن ئەو بە تەواوی پارێزراوە باشە ئەو ئافرەتاڵە. خۆزە لێرە Promise you. ئەلێ بەڵێنە پێدە. I don't want Garrett to die either. ئەلێ نامەوێ Maester گەڕافتیش Ortengryn بمرێ said تەنانەت He got sent to the wall. ئەوە نێرن بۆ لای دیوارەکە. I'll miss Greatest. Garrett. He was nice. گەراد زۆر بەقەوەتە ئەوە توانی ئاگدار خۆی بێ. No one will tell me what Garrett did, but it must have been serious. I heard Duncan and Sir Royland talking. They said someone will come here looking for revenge. Everyone's worried about you, but I'm not. I know you'll protect us. ئەلێ هەمووان خەمی تۆیانە بەڵام من نازانم تۆ زۆر ئازایت تۆ توای هەمومان بپارێزیت. Who said they're worried about me? ئەلێ کێ وتی کە ئەبێ خەمی من تا خەمی منیان بێ یانی. Well, Sir Royland for one. ئەلێ سێر He says ڕۆڵان you can't دوایت. fight very well. What? ئەلێ وتبووی کە تۆ ناتوانی بە باشی بجەنگیت ئەلێ چی؟ And he calls you a milksop. ئەلێ پێتی وت milksop. ئەها milksop وا بزانم وا بزانم ئەگە هەڵە نەبم باسی شیر شیرە خۆرەیە شیرە خۆرە بە کەسەکە لە شیرە خۆرە. Sir Royland forgets himself. After all, you were the lord ئەلێ of the گرنگی house. بۆ نادەم ئەتوای I بڵێی don't care what he says. ئەلێ گرنگی I بۆ can نادەم protect you. منت پارێزم. What does milksop mean? ئەلێ مەبەستی چییە لە milksop ئەلێ نازانم ئەلێ بەڵام ئەزانم شتێکی باش نییە. Ethan, you should let Sir Royland teach you how to wield a sword, like like a man. ئەلێ بێڵە سێر ڕۆڵاند فێرت بکە کە بجەنگێ شم فێر شمشێربازیت بکە وەکو پیاو یان لای وانەوە شمشێربازە بە He پیاو taught نەبوو. Roderick and Asher, and he ئەلێ even ئەو showed me ڕۆدریک how و to fight. ئاشاری فێر کرد و Properly, I mean. A ئەو lord should know هەمووانی how فێر to کردبوو. fight. پێ خۆی فێر شەڕکردن کە. Do you remember when we were younger? When we all used to play here? You, ئەلێ لە بیرتە me, کاتێک کە Roderick, بچووک بووی Asher. لێرانە یاریمانە کرد We'd all be out here for hours. بۆ چەند سەعاتێ Where was I? ڕۆدیگۆنیش You لێرانە weren't بوون. born yet. We had so much fun. ئەلێ ئەلێ باشە من لە کوێ بووم ئەو کاتە لە تۆ لە دایک نەبووی. ئەلێ بەڕاستی زۆر خۆش بوو بەڵام Then هەموو everything شتێک گۆڕا. changed. Roderick became so serious, the lord in training. He never Oh. smiled anymore. ئەلێ ڕۆدریگی تر دووبارە هین بوو با بڵێ زۆر جددی بوو ئەی تر کە گەورە بوو و دووبارە و پێکەن زەردەخەنەی نەما And لەسەر Asher, لێوەکانی. و Asher just ئێشەریش got angry. ئەو تووڕە بوو at کەسێک تووڕە everything. هەموو کە بوو شتەکان تێک چوو. Promise me you won't be like that. ئەلێ بەڵێنم Please, پێ بدە کە تۆ just شۆکاوە be نابی you. تکایە تەنها I خۆت like بە. you the way you ئەلێ are. من بەو شێوازە تۆم بەدڵە. I know a lord has ئەی many پرایمە زایمان چێت. باشە responsibilities. بەڵێنە دەم کە I نەگۆڕم. promise I won't change. بەڵێنە Good, دەم کە نەگۆڕم. because ئەلێ I'd زۆر rather have باشە. a brother than a lord. You'll have to have both, I'm afraid. سەگەم شتێکیان بۆ دەرەچێت چێکن Since you're لێرە the new lord, you can do anything you want. ئەلێ باشە ئەگە ببیتە پاشاوە چیت پێ خۆشە توانی بیکەی ئەلێ وا بزانم I suppose Everyone will have to do as you say. So I could have all the sweets I want. ئەلێ توانم هەر چەند شیرنیم بێ دەسم کە گەر ببمە پاشا Be it with that simple. Don't fool It would around be I nice many if someone like did what I it wanted not for how once. it works as many But ئەلێ باشە Ethan هەر will be a چەندێکە good بەدڵە lord. بێ A proper lord. As many as you'd like, yes. ئەلێ بەرە هەر چەند بەدڵ بێ بەڵێ Really? ئەلێ Of بەڕاست course. ئەلێ بەڵێ Why بێگومان not? بۆچی نا ئەلێ ڕایەنەوەی لە بیر ناچێ ها Lord Ethan, you're needed in the Great Hall at once. Quickly, on your feet. ئەلێ وەرە بۆ Great Hall ەکە بە پەلە بانتەکەن لایەن What's the matter? ئەلێ Lord بۆچی بان مەکەن Whitehill has arrived. ئەو Unannounced. لۆرد واث هێڵ واث هێڵە وازان لۆرد واث هێڵ هاتووە ئێستا گەشتووە And certainly unexpected. He's come demanding justice. ئەلێ هاتووە داوای justice عەدالە کات باشە داوای عەدالە یعنی یەکسانیەکە Can't he meet with Duncan? He is the Castellan. Stay with us. لەگەڵمانە بمێنەوە تکایە ئیتن He's demanding an audience with the Lord. We really must go. ئەلێ پێویستە بڕۆین ئێوە لەگەڵ It's your لۆردا پاشا decision. قسە بکەن کە واث You هێر are the stay lord. here If I remain were him the lord, was I would okay command Ethan با to بڕۆین stay لەگەڵێ with his family. Fine. If that's what's required of me. ئەلێ باشە ئەگە داواکراو بێ Very لە well من then. هەواکەم ئەلێ باشە کەواتە با بڕۆین Very well. بزانین کێیە ئەو کەسە ئەو پاشایە ئەوەیە جێشەکە شێناوەتە ژوورەوە They showed up unannounced. Lord Whitehill is in a lather. I assume you explained to Lord Ethan why they're here? Business with Garrett. I told him. Lord Whitehill knows Garrett is a squire to this house. Or was, I suppose. Is, was. It makes no difference. The Whitehills were clearly in the wrong, so don't give him any satisfaction. ئەلێ هیچ مەجالێکی پێمەدا و تۆ تاوان بارکات و بۆ شێواز ئەوە لێ زانێتی نیش لێ هاتوو بۆ ئێرانە. گێرارد هاتوو بۆ ئێران یعنی تەنها هاتوو لەبەر چی گێرارد ئەو کابرایی کوشتەها لە بەتەوام نەک بەتەوە باوکی کوش ئەسم باوک کوشەکەشیان کوشت بەس تۆ ناتوانانی ئەوان بکوژی جاتون بانێ دای یەکسانیەکەنەوە چی یەکسانیەکە دای یعنی زۆن تیکێ بەڕاستی کورە دەبڕۆ Out there, you were decisive and firm. Now do it again with these bastards. لە ڕێککەوتن مەکە لەگەڵ گەمژانێ What do I say to him لە چیان پێ بڵێم ئەلێ توانم خۆم بۆ چارەسەر کەم Well said, my lord. Now is ئەلێ با not the ببینین time to anger Lord Whitehill any more than he already is. ئۆ ئەلێ کاتەوە نییە زیاتر پاشایە تووڕە بکەین وەک لەوەی کە ئێستا هەیە ئێستا زۆر تووڕێت ناکرێت لەوە زیاتر تووڕی بکەین He's got five times as many men and the backing of House Bolton. آه برا لە جەماعەتی بۆڵتنی لەگەڵ ئەو پیاوەکان شی پێنج بەقە دەوانەیە ئێمە زیاتر More reason to stand up for ourselves. Only cowards and dead men roll over. تەنها مرۆڤە ترسنۆکان گوێ بەو شتانە ئەبن. هەر بەخۆ کابرایەک تازەون دیارە. ئەوە تەوە چ مانگایە؟ Lord Ethan, is it? Lord My Ethan, وانە؟ condolences for your father and brother. The late Lord Forrester was Shake no his friend hand. to me I or go my her hand. house, Thank you. but to his family it's still a loss. Thank you, Lord Whitehill. My only regret is I wasn't there to drive the dagger into his heart myself. I've been waiting ئەلێ تاکە پەشیمانی من ئەوەیە تاکە خەفەتی من ئەوەیە خۆم ناتوانم شمشێرەکە بکەم بەسەر دڵیە مەبەستی گرەیدە for this day all He my did, life. he did, The he done. Forresters finally get their due. لە چۆن هەوێری یەک How dare you? I dare, and I'll do as I damn well please. And no bread and salt! What kind of fucking house receives a lord with no fucking bread and salt? You bloody amateur! No courtesies. سلام I should have apologize expected fetch as some much. bread Calm yourself, old man. ئەی لەسەر خۆت بە پیاوی پیر You little fuck! That's how you talk to a lord! You هەرە نەفرەتی بچووک تۆ چۆن ئەتوانی لەگەڵ پاشایەکەوە قسە بکەی بەحسا خۆم لەگەڵ قسەکەم Foresters have shit on us for generations. Well, now the Starks are no longer around to have your back, are they? ئەلە چیتر سەرکان نەماون کە بتان پارێزوی سەر لە بندەست ئێمەیان یعنی چۆن تای بۆ شارسەکەم ناقسە بکەیت We're the power in the north now. ئێمە هێسا هێزی هەموو باکوورە باکوورە کورە نازانم هاوار نۆرد باشوورە باکوورە بەرحەس لە ژێر دەست ئێمەیە Bolton is the warden of the north. Aye. And we've been his bannermen for five fucking centuries. You cunt. That's enough. That's باش enough, Lord Whitehill. I'm not finished. ئەوە لە بەسی کەی تر تەواو پاشە واتێڵ واتێڵە شوێ لە من هێشتا تەواو نەبوومە هینەکە Maybe if you hadn't been so fucking greedy with the ironwood, things would have been different between us. You squandered your share. Our share was taken from us. We had no fucking choice but to harvest what was left. What is it you want, Lord Whitehill? ئەلە تۆ چی تەوێستە نازانین چی ئەوێ دێ ئەوتی وەڕم بە پاشا لێمەوە تا لێوە هێنا Your man, the squire. ئەلە We were پیاوەکە minding دەستکە our own business, keeping the king's peace, as his lordship here said, when your man attacked us for no reason. ئەوە لە بێ هیچ هۆکارێک هێرشی کردە سەر ئێمە بێ هیچ هۆکارێک ئێوارە لە بێ هیچ هۆکارێک دەوەرە سەر درۆزنە گەورە Attacked for no reason. یا ماردەر ئەرێ تۆ No reason. خێزانەکەیت کوشتووە He چی murdered بێ his هیچ هۆکارێک family. Then you admit it was your man who killed my men. And a pig farmer at that. ئەرێ کەواتە بەو شێوازە بوو یعنی ئەو ئەوانی کوشتوش هینت کرد ڕێگەت پێدا کە پیاوەکانم بکوژێ How do you answer for your squire, Lord Ethan? He acted in your He did. name, In any man world. and you are the lord of this house. Your men attacked and drew first blood. ئەلە They پیاوەکانت یەکەم murdered his جاوایان entire کرد family. You lost ئەو خێزانەکەیان بە تەواوی لەناو بردبوو یعنی پیاوەکان یەکەم جاو کاریان کرد Big farmers, not soldiers. The soldiers worth 100 of their type. Where's the fucking coward who killed my men? I know ئەلە کاو پیاوە گەمژەی کە پیاوەکەمی کوشت he's here. What have you done دوا with him? ساندە We ئەلێ haven't من seen نەمان him. بینیوە He was never here. ئەو لێرە نەبووە Little liar. ئەلە تۆ درۆزنێکی I بچووکی will find خۆمی him. دۆزمەوە By the gods, you better hope I do, because if I don't, I'm holding you responsible, and you'll answer for what he's done. ئۆ وەلێ دوعا بکە کە بیدۆزمەوە خۆمەگە نەیدۆزمەوە ئەوە هەمووتان ئێوە بەرپرسیارن لەو بەرپرسیارەکە دێتە I'm سەرەوە not leaving. till I have my justice. ئەلێ لێرە جێ Now نایەڵم bring me تاکو the ئەو یەکس ئەو یەکسانیە جێبەجێ نەکەم. coward who did it or you'll answer to Roose Bolton. ئەلێ ئێستاکە ئەبێ ئەو پیاوەم بدەنێ ئەگینا بێ جوابی ڕۆس بۆڵتن بدەنەوە. باوکە ڕۆنجە دانێتم What kind پانە. of fucking house is this? ئەلێ چی A ماڵێکی house of نەفرەتیە. honorable men. ئەلێ پیا ئەمەش ئەمە ماڵی بە شەرەفەکانە بە کوردەکەی خۆمان ئەڵێ. Lady Forrester. You bellow Lady like Forrester. a wounded boar, Lord Whitehill. Have you forgotten your manners? تۆ پێکەکەی خۆت لەبیر I کرد؟ mean no disrespect to you, my lady. ئەلێ ئەوم مەبەستمە بوو Considering بێڕێزیت your پێ بکەم. losses and all, but this بەڵام ئەمە This is ئەمە not کۆتایی over. نەهاتووە. ئەم It's کارە over کۆتایی when نەهاتووە. my son says it is. باشە. This is over, ئەمە Lord کۆتایی Whitehill. هات یاڵا پاشا Ethan وەرز is Lord of Ironwrath now. By rights, his word is law here. ئەو لە قسەکانی ئەو یاسایە لێرانە ئەو ئێستا پاشایە مەبەستی ئیتنە. If that displeases you, then I trust you can find the door. ئەلێ مادام ئەو ڕێنوێنی تەکالە کە کۆتایی هات دڵنیام خۆت دەرگاکە دۆزیتەوە کە بڕۆی کردیانە دەرەوە دەبڕۆ دەی مانگە. That lad may be lord of this house, but Lord Bolton will have the final say. ئەو لە ڕاستە ئەو مادام لێرانە قسەی ڕۆ بەڵام کۆتا قسە هین بۆڵتنە لۆرد بۆڵتن. I'll send him a raven letting him know a Forrester man killed one of his own. That the new ئەلێ هینێکە نێرم تاکو ئاگداری بکاتەوە سەقەر ڕێگە ئەم ڕیڤن هینە قەلە ڕەشە قەلە ڕەش. Lord Forrester lied to my face and denied me my justice. Then we'll see whose word is law. ئەلێ ئەو کاتە پێڵێم کە تۆ درۆت کردووە لەگەڵما و بەو شێوازە پیاوەکانمانیان کوشتووە و دەستی پیاوەکەشمان تەسلیم ناکەنەوە بزانە ئەو کاتە چی دەبێ بۆ وتن یاخود یاسا لە دەستی کێیە بێ چه قسەی ڕۆ ئۆکەی You are a craven. Do do as you like. We're in the right. Do باشە as you like, Lord Whitehill. ئەلێر چیت پێ خۆشەوە بکە بڕۆ دەی لۆرد واتێڵ ئەلێر لۆرد واتێڵ ئەوەی لە بیرە بێنێ ول ڕیمە بەرزاد واتە ئەوەی لە بیرە بێنێ I was wrong about your son, my lady. ئەلێ بەڕاستی هەڵە بووم دەربارەی کوڕەکەت خاتوون طبعا هەڵە بووی He stood up to him like a true lord. ئەلێ بەڕاستی وەستایەوە بەرامبەریان وەکو پاشایەکی ڕاستەقینە You were brave, my son. ئەلێ تۆ زۆر But you'll بەهێزی need to کوڕم be braver still when Ramsay Snow arrives to see you bend the knee. Prepare a raven. We need to send word to Mira in King's Landing at once. ئەلێ بڕۆ هینە بێن ئەو قەڵەڕەشە بێن نەمێ چەند شتی ڕیسالێک بنێرت سێ Your شوێنە sister can خۆشە help us. ئەلێ خوشەکە تا یارمەتیمان بدە Although just a handmaiden, she has Marjorie Tyrell's ماریا favor. فرۆستەر And Lady Marjorie's betrothal to the king may be enough to keep یا the ڕسالە بۆ Boltons at مەنێرن bay, if it's presented to her as it should be. ماریا فرۆستەر ئەوە چیە بەمە یاریەکەی ئارۆن هود بۆکس ئۆکەی هیچمان نییە کتێب دەستنی ئۆڵتۆ ویندۆ leather from mother ئاوە تا ڕیسالەکەی باتۆ لەلایەن دایکەوە ئۆکەی ئاوتی قەڵە It ڕەشەکەم troubles me to even ask this of you, but you must appeal to Lady Marjorie to intervene on our behalf. She is our best hope and can be a powerful ally, especially now when your family's ئەو ئەلێ بڕۆ لەگەڵ نازانم چێ قسە بکە ئەوە بێتە یارمەتی دەرێکی زۆر باشە بێتە پشگیرێکی زۆر باش بۆمان وە بە تایبەت لە ئێستا شەکە خێزانەکەمان so desperately needs her help. خێزانەکان پێویستی بە یارمەتیە ئافرەتێک هەیە لێرانە بەهێزە بڕۆین لەگەڵەوە قسە بکەین هینە ئەویش هینە باڵ یەکێکە لە جەماعەت خۆمان لە دەرگا دەن یەک دەقە باو دەرگای بکەمەوە ئۆپن دۆر One moment. لە یەک دەقە Oh, sorry, milady. بورە I didn't خاتوون mean to disturb you. نەمێست I can دەرگام come back مەشغوڵ later بکەم if you'd like. ئەلێ کاتێکی ترەکە ڕێ بۆ گەر حەزکەی سادەوەی لە تێمێ ئەلێ وەرە وەرە. No, it's fine. لە Come in. ناساییە وەرە ژوورەوە Begging your pardon, milady, but you all right? If you don't mind my asking, you seem rather upset. ئەلێ من باشم I'm fine. Thank you. زۆر سپاس Of course, milady. تۆ خۆت لادەی لە Please hurry if you پرسیارەکەی. can. Lady Marjorie will be here any minute. Of course, my ئایا لەیدی مارجری لە هەر کاتێکا بێت لێرا نابێت تکایە پەلە بکە بڕۆ. ئەوانە بوو. دەستەکە مایە جاسوسیمان بەسەرەوە بکە. ها. You work for Lady Marjorie? ئەرێ تۆ کارەکەی بۆ لەیدی مارجری ئەو لەیدی مارجری بوو تاوان وتی ئەو باشترین یارمەتی دەرمانە بێتە ئیڵای ئیڵای نەوە تۆ جەماعەت جەم لە جەماعەتێ بێ هاوڕێمان جەماعەتمان I may be wrong. لەوانەیە هەڵە بم. But it seems like you do. I'm here Honman is well done. This is not a good time. Perhaps you should come back later. ئەی لەوانەیە کاتێکی تر بگەڕێیتەوە ئێستا کاتێکی باش نییە دەبڕ Of course, my lady. ئەلێ باشە خاتوون ئەرێ چی کرا لێ خۆی نەشۆری نەگوتە گەڕ بووە ئەوە هات شتێ جوانی شد Lady Marjorie. Lady You're Marjorie. early. I was تۆ hoping زوو there would هاتی be time for us to talk. ئەلێ وادارم کاتێەوە Come, تەبێ قسە there's بکەین something we must discuss. ئەلێ وەرە شتێکی پێویستە مناقەشەی بکەین Lady Marjorie From the day you arrived in Highgarden, I've thought of you more as a friend than as my handmaiden. A dear friend, in fact. Thank you, my lady. And you know how I feel about what's happened to your family. ئەرێ تۆ لەو کاتەی هاتووی زیاتر لەوە بوویت کە خزمەتکارێک بی وەکو هاوڕێک وا بوویتە I feel your pain as if it were my own. ئەلێ ئاسەکەم ئازاری تۆ ئازاری ئێمەشە یعنی ئەگەر شتێک What My you've mother suffered is write beyond me. I imagining. need your help. ئەلێ پێویستمان بە I need your یارمەتیتە help, my lady. پێویستمان بە بە یارمەتیتە خاتوون Of course, ئەلێ بێگومان and I will help you in any way I can. ئەلێ باش باش شێوازێک But بێتوانم there's یارمەتیتە another دەم یعنی ئەوە matter لێ we دەست بێت must attend to first. You must understand there are limits to what I can say, especially here in King's Landing now that I am to be queen. To have a handmaiden from the north whose family fought for Robb Stark. It raises questions at a time I can least afford. Cersei herself Ah, cornered me this پرەستیجیشەکانی کە morning بۆی ناوە outside the ساس royal نەکەن. sept. She mentioned the northern girl in my service, and she painted you a traitor. ئەوە لێ وتیان تۆ خاینی She was very I am pleased not with traitor. herself. How did you respond? Why will Her she face do was that? full of ئەلێ چۆن mirth as شوال she said it. I'm ئەلێ not ها a ئەتوانی بلێ traitor. چۆن جوابیان Of داکەوایان course وت not. ئەلێ بێگومان It's نەخێر only an excuse to torment you and, by extension, me. She demands an audience. She wants an apology of some sort. For what, I don't know, but she's waiting for us now, and I promised I would bring you to her. I wouldn't ask this of you if it were not What important. will I say? I cannot I afford do as any you say. I have conflict with nothing about Cersei it. with the wedding so ئەلێ چی near. بکەم کاتێ What do I بێگوایە say? Find a way to appease her. ئەلێ ڕێگای بدۆزە کە Humor her. قەناعەتی پێ بکەیت Tell her what she wants to hear. ئەلێ ئەوەی ئەو شتی پێ بڵێ کە ئەو ئەیەوێ گوێی لێ بێت See if the Queen Regent is ready to receive us. هاتوون بۆ لای خاتوون کوین کڵاو سەرزلە You'll be fine. I تۆ know you باشە will. بی You may feel دڵنیام. one thing, but you must say another. بێ بڕۆینە ژوورەوە Good luck. بەختێکی باش لەیدی فرۆستەر جەماعەتی فرۆستەرەکان قەسەمەکەیە وەڵی جوانە You can do کارەکتەرە this. ئەلە تۆ توانی وە ئەنجام بدەیت وەڵا با بڕۆین ئەرە زۆر تێ ئەو دوانار دوکانی تێ لە ناوین لە ناو Game of Thrones. Ah, Lady Marjorie. Lady Aren't Marjorie. you looking lovely this evening? Lord Tyrion. Your Grace? ناوی تێ- تێریانە تێریان With your permission, allow me to introduce Lady Mira of House Forrester. علاوە لە هین بۆ تێناکە قسە توێست قسە بکە لەگەڵە ستاینتل بۆ یۆر هایت نیل بیفۆر هێر ئەلێ بچەمەوە لە بەردەمیا ئۆکەی بکەوە سەرژنم Your Grace. The girl knows her courtesies. Impressive. You may rise. ئەلێ هەستەوە لەو ئافرەتە زۆر House خانومانە Forrester is a بەکرێت northern house loyal to the king. لە جەماعەتی فرۆستەر هینیان هەیە لۆیڵایەتیمان هەیە بۆ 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 ئێوە یعنی جەماعەتێک با بڵێ پێکەوە هینن با بڵێ بۆ وەفان بۆ یەکتری وەفایان هەیە بۆ ئێوە کاریان بۆ ئێوە کردووە. I beg your pardon, لەوان Your وان Grace. I wasn't talking to you. لە قسەم I لەگەڵ want تۆ to نەکرا hear from the girl. لەمێ لە گوێم لە کچە بێ خۆی قسە Is your بکە. family loyal to the king? ئەلێ خێزانەکەت بە وەفان بۆ پاشا بەسی بۆمان یعنی خێزانەکەی Perhaps you should ask the We new Lord survive King Forrester. Joffrey. We He's not our here, loyalty is never he? to She the one is. Yes, Your Grace. To the one true king. ئەلێ بەڵێ بێگومان وایە. The one true king. Yet she didn't say which. The girl is clever. She only meant. I don't care what she meant. I care what she said. ئەلێ ئەو مهم بوو وتی وتی علاقەم نییە چی وت یان مەبەستی چییە گرنگەوەیە کە چی وت. I won't stand for impertinence from a girl of the North. If you would give her the chance to explain. Perhaps she can explain why the Forresters have been loyal bannermen to House Stark for centuries. A house of traitors. They are not traitors, they were our wardens. I agree, Your Grace. Yes, Your Grace. They are traitors. The Starks were your liege lord, yet you name them traitors so easily. Is it any wonder you were so impertinent to ask which king deserves your loyalty, if you have any loyalty at all? Is your house willing to swear fealty to your new liege lord, Roose Bolton? Roose Bolton also survived the Stark. He is the new warden. Yes, Your بێگومان. Grace. Absolutely. I see. Despite the fact Roose Bolton allied with Walder Frey. If it was me, I'd find it difficult to so quickly forgive the men who killed my father. Old allegiances are not easily abandoned. But now that the war is over, we must look to rebuild and forge new alliances. There are ships and shields to be built, and Joffrey will need a steady supply of ironwood for his armies. I'm told there are others who would happily serve that purpose, but I trust we can rely on House Forrester. Forrester Ironwood does seem rather unique. Many desire our land to our middle. Yes. Yes, Your Grace. It would be a shame to see it fall into the hands of another house. I imagine you'd do almost anything to prevent that from happening, wouldn't you? Ask any Lannister, and they'd do whatever was necessary to save Casterly Rock. زۆر قسەکەم. It would be unfortunate I to see won't another dash house lay claim myself. to what's Yes, yours. anything. They are limited. Yes, Your Grace. I would do anything. I see. What would you have the girl do, Cersei? Let It's her not as if she achieve ka- fought beside Chaka. the Starks, wielding a battle axe for the Northern Army. It raises an interesting question, I suppose. Can we truly blame those who end up on the wrong side of the war? Our dear Margaery here was betrothed to Renly Baratheon on the false assumption that he would one day rule the Seven Kingdoms. ئەوەی نەکەیە Can we fault کورسیەکەیە her for her mistake? Should she be held accountable? I most of the regrets is she only followed her. She was just following her heart, Your Grace. لەو تەنها بەدوای And the very same heart so quickly led her to my son. If there's a point to this, I hope you find it quickly. Loyalty can be such a hard thing to define. This city alone is filled with all sorts of ambitious opportunists طبعا looking to ئەمانەوێ reinvent هێزی ئەم themselves. بەدەست بێ باشە مۆزاکەوەیە بە زەمە ڕازی نابێ ئەمانێ بۆ هێزی ئەم بەدەست بێ تاکو پشگیری ئێمە بکە باشە پشگیری خێزانەکەی ئێمە بکە You're a girl from the north here in service to Lady Margaery. One can only assume بەڵام her ما هینا interests are ڕازی نابێ yours. Yet لەبەرەوەی loyalty کات to a خۆی king, با بڵێ that must be شوینیان کردووە با absolute, بڵێ beyond question. وا بزانم باوکێ شو And باوکێ if your دایکێتی loyalties were to کوشتیان become جەماعەتەکەی conflicted ئێمان between یعنی your king ها and the با بڵێ very لە person whom you کۆنا شتە serve, ڕوویداوە what would you do then? I'm sure she Let the would. girl answer the question. Go on. I must choose Margaery, Your Grace. I serve at her pleasure. Clearly, your handmaiden does not have her priorities straight. She is a threat to the crown, isn't she? The most dangerous handmaiden in all of King's Landing. My sense is this girl will say almost anything to get what she wants. ئەرێ من دڵنیامە کچار چی شتێکی لەدەست بێ ڵێت بۆی بە ئەوە بەدەست بێنێ کە ئەیەوێت which is not very encouraging. I'd like a word with you if I may. Of course, ئەرێ Your بێ چەند قسە Grace. لەگەڵ تۆیا بکەم ئەگەر بتەوێ لە بێگومان خاتوون بەخوا I'll جوانە. walk you out. ئەلێ وەرە لەگەڵتا دێمە دەرەوە. This may come as a surprise, but I met your father once. ئەلێ جارێ ئەلێ ڕەوانەیە ئەمە شتێکی surprise بێ بۆ تۆ بەڵام جارێک لەگە باوکتا دووەم قسەم کردووە. Lannisport. Even then he didn't trust Roose Bolton. ئەلێ تەنانەت ئەویش باوەڕی بە ڕوز We only بۆڵتن نەبوو. spoke briefly, but your father struck me as an honorable man. You have my condolences for his loss. وەسفی باوکێکە. ئەلێ These سوپاس would be trying لۆرد times for your تایرۆن family, even under the best of circumstances. Thank you, Lord Tyrion. That's very kind of you ئەلێ to زۆر say. سوپاس لۆرد تێریۆن. You were brave to declare your loyalty to Lady Marjorie. No doubt she was pleased, but Cersei, she will not soon forget what you said. ئەلێ ئاگدار بە چی ئەڵێ چکە ئەو بەم زوانە لە بیری ناکە کە چیت وت ها پێشتر هەڵەمان کرد لە لە قسەکە It was quite the first I did it impression. for Lady I, of Marjorie. I course, don't found like it all Cersei. highly entertaining. But it certainly wasn't what Cersei was expecting. I did it for Lady Marjorie. لەبەر As you Lady should. Marjorie کرد. And of course, she has your best interests at heart. My sister and I have our differences. She takes great pleasure in her little charades. ئەو خوشکێتی ئەو لەگەڵ دە- یعنی پێکەوە خوشکێتی Take mine in thwarting them. We must find our amusements where we can. She threatened to give your ironwood to another house. It is the master of coin who decides such matters. The crown needs boats. Boats What need are you wood, and I saying? speak for the crown Uh, in you- this regard, not her. تە پێویستە یارمەتی خێزانەکەم بدەیت دا یارمەتی لەمەکەی I دەمزان. suppose the crown could be persuaded to secure ironwood from House Forrester. House Lady Forrester. Marjorie might not look favorably on such an alliance, and it would infuriate Cersei. Although what would be amusing for me might prove rather dangerous for you and your house. Are you willing to risk that? ئەرێ تۆ ئەو It may be far too dangerous. It's a risk I'm willing to take, Lord Tyrion. وتی تۆ ئە، ئەم وتی من یارمەتیان دەبەڵم لەوانەیە زۆر لە لەسەر بکەوێت ینی بەو شێوازە وتی تۆ ئەو هینە قبوڵەکەیت ئەو مەترسە قبوڵەکەی وتی بەڵێ قبوڵ ئەتوانین قبوڵی نەکەی بەس وتم بەڵێ Please. قبوڵەکەم You are a brave girl, ئەرێ aren't تۆ you? بەڕاستی کچێکی بەهێزی I'll consider it. لە کەواتەیە یارمەتی دەرتانە Now, if you'll excuse me, I promised Sansa I would join her for dinner tonight. لە باش ئێساش بمبورە بێ بڕۆم بەڵێنم بە سانسا داوە کە بە خواردنی ئێوارە لەگەڵ هێنابم لەگەڵ یابم Three beautiful bottles of Dornish wine await my arrival. I hope The you mere wait. ئەلێ thought of them هیوادارم makes me دووبارە قسە thirsty بکەینەوە already. I hope we meet again. دووبارە قسە هیوادارم یەکتری Nothing would ببینینەوە make Cersei happier. Until then, be careful. This is not the North. ئەلێ ئاگاداری King's خۆت بە Landing من can be a نۆرث نییە nest of vipers to the uninitiated. ڕۆڵە هات Mira, I was worried. ئەلێ مێریا خەین خەمم بوو How was it? قسە چۆنە Cersei has a way of looking at you as It though you're won't nothing. well. It's more than a little intimidating. It didn't go very well. ئەلێ زۆر باش I'm ناڕۆمە sorry. ساکە Cersei is known for being rather difficult. But at least it's over now. Lady Marjorie has spent the entire day working on seating arrangements for the wedding. Of course, you and I are seated way at the back, here with the fourth cousins and the ninth born sons. Ah, Sir Jamie. I wouldn't mind tarnishing that white cloak of his. Sarah! What? It's true. And Oberyn Martell, Oberyn Martell. the Red Viper. I'm told He is he has a quite paramour, handsome طيب لي زۆر جوانە بەتی which I doubt is Dornish for wife. He is quite handsome. بەڕاستی And زۆر quite جوانە باسی passionate, کەسێک کرد from what I've heard. Perhaps Lady Marjorie could make the right introductions. Who knows? We might meet our future husbands. یا لەوانەیە بێتە مێردی Although, داهاتوو marrying a king, I can only imagine what that would be like. Would you marry Joffrey if it meant you'd become queen? ئەرە شۆکی بە جێڤری هین کە مێر جێفری He does That- have a certain look about him. For my And he's family. always treated Lady Marjorie ئەرێ well, ئا جێڤری which is more ئەلە than لە you can پێناو say for his خێزانەکەمە mother. بەڵێ I'd marry واکەم anyone if it helped my family. ئەلە شوەکەم بە هەر کەسێک ئەگەرەوە یارمەتی دەری خێزانەکەم بێ و کارە Right. ئەلێ باشە Of course. کاتە of course. Well, I would marry him. ئەلێ پێسم Imagine the power you would have as queen of the Seven Kingdoms. ئۆ ئەلێ گە بێت تو شووی پێ بکەی ئەبیتە شاژنی هەر حەوت شانشینەکە. I might even allow you to be my handmaiden. Let's see, who else should we marry off? ئەلێ باشە با بێنم بزانین Brienne شوو of بە کێ Tarth and Tyrion Lannister. What a ئەلێ perfect براین ئۆف match. تێرس یاخود تاراین کامیان Sir باشە Bronn and What are you doing? ئەلێ چیەکەی I'm Well, sorry man. Sarah? We're sorry, my lady. We ئەلێ were بە just بۆری having ئێمە fun. تەنها قسەی خۆشمان ئەگرا بۆ شازە This is not a game. ئەلێ بە It's a یاری battle نییە plan. Allies and enemies can be made with every move. ئۆ ئەلێ ئەمە یاری نییە ئەمە جەنگە ئەبێ ئەمە پلانی جەنگە پێویستە ئاگداری هەموو جوڵەی دوژمنەکان بین و Yet they say بزانین it لەگە is چیا men ڕێگەکەوین who are powerful. The queen was rather disappointed by your display, Mira. میرا I'm just glad it's over. نە ماریا بەس میرایە خۆ میرا King's Landing can be exhausting sometimes. There's always someone to please or some perceived slight to smooth over. I fear it will only get worse when I am queen. Once they know your true heart, the lords and ladies will have no choice but to love you. Do you agree? Sure, is right in her place. I only know the right Once you are queen, the lords and ladies will do their best to please you. You learn very quickly. تۆ زۆر بە زووی فێرەبی You were brave agreeing to obey the Boltons. That cannot have been easy. I know you must fear what Lord Bolton might do to your family. I do appreciate your willingness to appease her, as difficult as it may have been. Thank you, my lady. There's been something on my mind. ئەرێ سپاس Something خاتون بەڵام important. شتێکە لە مێشکمە شتێکی گرنگ بیری لێکاتانی asking for your help دا یارمەتی لێ بکەیت I I did have a favor to ask of you in return. Whatever you wish to say, you can say it in front of Sarah. There are no لە secrets چی تەوێ between بیڵێ لە us. بەردەم سارای شتێکی نییە بیشارینەوە It's about my ئەرێ family. دەربارەی خێزانەکەمە I trust her. ئەرێ من باوەڕم پێیەتی بیڵێ ئێ پێ فەرتوس پێگەڵۆین سە باشە با سارەش مێنێتەوە Go on. کانی ئەستوب ڕەمسی Please, Ramsay Snow is on his way to Ironrath to لە see my ڕەمزی brother سنەوێ Ben and me. هێرش کاتە سەر شوێنەکەمان Ramsay. Roose Bolton's bastard. I fear my جەماعەتی family ڕۆز will بۆڵتنی suffer if گەمژە Ramsay is left to do as he likes. But if a raven could be sent to the Boltons to let them know House Forrester has the protection of the crown, okay بزانین دە یارمەتیان That is نەدەنەوە no small request. ئەلێ especially داوایەکی now. بچووک نییە بە تایبەت لە ئێستاە داواکەت یعنی Joffrey ئاسان نییە knows only too well your family fought for the Starks, and now you would have me ask him to intervene. Is the situation that dire? You can't, my lady. King Joffrey won't like it. Just think how he turned on Lady Sansa. تکایە لێتە please, پاڕێ بۆ Lady Marjorie, I beg of you. I fear for my family's safety. ئەلێ خەمی خێزانەکەمە I don't know, Mira. ئەلێ If نازانم میرا Cersei were to find out, Don't fear Cersei, this is the only way. You're the only one who can help me. ئەلێ تۆ تاکە You have کەسێک ئەتۆ power over یارمەتیم him, دەی Lady Marjorie, as no one else does. Not even his mother. ئەو ئەلێ ئەو تۆ لە هەموویان Ramsay زیاتر Snow will arrive هێستەیە at Ironrath within the week. ئەتوانی ئەو بکەی I ئەلێ would لە never هەفتەیەکە ask this لایە of you if نابێ it weren't so urgent. ئەو بێ پێش ئەوان بڕیارەکە دەرکە نەتوانین هیچ بکەن very well. لە I'll زۆر make باشە your request, but I cannot promise anything. ئەلێ Thank باشە you, my داواکەت lady. قبوڵەکەم بەڵام بەڵێنی هیچ I شتێکت will پێ send a نادەم raven to my family at once. ئەلێ کەواتە ئێستا هینێک ڕیسالێکە نێرم بە هینەکەی داڵەکەی داڵ ڕێڤن هینە ئەلە ڕۆشە یە ڕیسالەیەکە نێرم پێ زەم سەیر بوو تەبعەن لێرانە بەس پێشەوەی بەردەوام بین لێرانە هیوادارم بە دڵتان بوو بێ تا بەشێکی تر بە خۆتان ئەسپەرم و کاتی خۆش بوو لای خۆتان لەگەڵ.